Saling deh, kisah saling deh, baik saling deh. Baik dong, anu kisah digede, anu kisah video kita. Ingin যাব ane manai no koinai manai sapnati bo bahai no obisune tui bo kisi sabri khaitong ang saramu sumaka haise sara tripura o bini case gungma khaijak joto district no khaijak abon bisingo tabo west ni ja case no bo choli tongo এরপরে চিনিব আস্তে আস্তে ফাইনাই বিনি কবংমা কেস দङ অ কেস সেকশন আং কিসানো খনারিনাই ওয়েস্ট আগরতলা বব কেস নাম্বার দङ 140 আবো কাইসা চলি দङ তাই চিনি 14 আগস্ট যেটা চিনি যে রোমান স্ক্রিপ্ট যে চুনো বুজাক বলাই মা বলাই আবো কাইসা দङ 153 at বংমা at 504 50 505 509 আবো এড চলি দङ IPC or 67 of 11 acts abu choli tongo tai sini SC act abu choli tongo kabangma IPC o bini case kabangma tongo kaisa ya kabangma district o chung bin bongmo case khaijak tongo je slang language use khaimani chungno tamnai buku hamya khaimani aba haino to chung kabangma case khaijak tongo chung nije PWF ngoi chumbre ngoi women PS khaijak tongo tai MCC thana khaijak tongo o case bo cholin tongo abagai asa khayo bo bini yokla kabu district court bini kasa phainai chung asu jora masin tongo bini mo khanu kha bini court bisingo chung already chung thangai court bisingo asukja bini case no chung khanai phaijak asa khayo bo bini bel mangla asano asa khayo joton sin public ro joton support khaidi jate chung sui court no sasti ri manate chung masin tongo joto chini thongma borok khaijak tin TWF sui court no chung naina bade tini jotono chini TWF ngai tipraha chini joto chini do pharono chung hamjang mong tai khulumya pharo tabo chung ba salai tongmani obo bhangke court Triprani kaisa capital Agartala haijagani kaisa high court chini kaisa case kotorma bo hakhen soiko tola patra
bo thangnai July rokni mas rogo belaikena bo chin borona attack khaimana tui even chini bubagra no belaikena bubagra ne buma ras mata no bahaino belaikena ko khaya slang language use khaimana tui te chini ti prajo no khai Chinese anti roka abo angken script no tui chini students ro TISF ro boro kaisa movement khaina ne thang khani bo boro belaikena chini charai rok no students rong no sarai ingya boro students e abo bor ne script bor ne parasona khaitane belaikena problem ang jage boro movement khaika bor dabi khaika governor ne aro yaba abo movement no tui boro aranio saiko tala patro te news 24 boro bonoti belaikena kok judakhe sana ni chesta khaika chini charai ro boro sok swak nongjak pho desimot nongjak pho aba hairo he khlai kapang ma ko khaya sakha ugroponti rong hongkha lengta dol ro hongkha mane belaikena ko khaya haya ro mane bagai seng beri bumang nai ro seng lai tong malia ngai abonoti seng kaisa press meet khair mane je independent news 24 no tei angka abonoti boro te sa riak khai khata mohne sengna Chinese anti ro hongkha tei chini habuba grano bono bo tamane China ni da kaisa dalali aba hairo ke hona ne chesta khai kha a homani mutabek seng belaikena extreme chini sak soimali ngai chini sara tripura jo 19 tarik July 19 tariko 2023 sara tripura jo ni PS seng amo khlai rekha FIR khlai lekha a copy soho khlai seng tini chini kodo seng filing khlai rekha chini advocate ni bising ti khlai belaikena jeng bahaina jeng bai thang tongo jeng student TISF ni leaders rok tongo Uttam Tripura te yang dingin konei tongo bone oborong logero ka obai klai ani kana tongmai abong kena nero jatone sinimo bo belaikena fighter bo apronio constant chini sarai rok TISF rok fight kai pro A to Z last chini Uttam Tripura bo je injured khaija mane abo public bai khe narka da bai khitar rakha it patkel khaija kha it tukra bai kokja kha bon bokro phate kha hospitalization kha abar no naikol thane bo mona haina tongwa abani bagai tini cheng laimani kha kena justice mane neng thang chini borokni belaikena not only in Tripura cheng Tripura ni Tripura simia sara bharat borsho ni ST rok no Chinese ni dol hi homane abo belaikena ko sikonya belaikena ko kotor abono tuina chung saka non bailable mono bail jeno roja yang na nitui tabo chung district court tabo phale jabon sing khana high court ke tini na bon duita case ngo chung bri ro no constant ba salai ja chung justice no amo khlai support khlai chung justice mana ni bagai te kaisa sana ni muchung nai ke sara tripura raijo ni borok obono no chung sana ni muchung go chini fight omo ba kaisa chini fight khaimani omo ba kaisa ongso je chini borok de Chinese dalali re hojamani chung no lockdown khaijakmani abono protibade chung thangne na nangwa omo bahani script ni sepano obo te go chini jati na ekdam kasili ro mani obo kisi sak kesia abani bang ne thane obono sana ni muchung chung fight khlai tongo niro asirbat khaidi chung no te bumani case kabang ma tong khon niro dek khana nai ang ta bo ane manai no koinai manai sapnati bo bahai no obisine